Inut Jaliram Ingti kopai kelangno hithi along hormu kachonamdam pen hem kachedambom ahut tovar ebeng habit ingnar ahut nepdun cheksi apran endundet. Jaliram Ingti Sapjuri ahithi along sandal chonamdunji pura hem chedambom ahut tovar along habit ingnar ahut atum apran endundet pu abirta nelitum apherangke Joysing Teron pen kopi koson ahuni klardak kachiniji aphan pura adim kahumridam abirta nangle. Number 26 Duarbagori constituency keparlo Rongpangthir pu adim along non rong kimi keseng adim along inut Jaliram Ingti aphan ingnam angnar apran armudet. Bangso ahavar along non amat don phovet lang pusi pachini. Jaliram Ingti achor amen Purnima Ronghangpi, alanglitum non hetsi chepachor lang. Asomar avelang. Ning keme CEM Dr. Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Duarbagori constituency arat lapen Karbi Anglong arat ning keme atum nangrapvek tha pusi Koilamati Jaliram Ingti achor Purnima Ronghangpi ahin pen choningri padopo. Kithilo Jaliram Ingti aphan postmortem ji aphan JMCH alongsi ponlo. Postmortem ji aphan Dolamara Northern Range mate Dolamara Forest lapen Bokakhat Thana Dolamara Police atumsi cheparedeng ponlo mate postmortem ji aphan alanglitum pen cherapdunlo. Birta keripdam apor ahut ke Madura Chari Asong atum seta humridam abang avelang. Tangte Jaliram Ingti achor Purnima Ronghangpi lapen Dolamara Forest atum kethekdun longvek atum kaningje alamthe le angton alam arju-ik lonang. Non abangke adim aklong abangsi nangpaklang ponpo. Ladak henlo angnar abangke amonit abangke lapu pen pu Sapjuri abojar pensi Bokakhat pensi vangbomlo. Tame ladak abang asap o keknap amat angnar kedo abangke lapu pensi vanglo amat ladaksi apran armudetlo. Ladak henlo adim ghotona adim, lahenlo lapas yang ke. Lasi camera journalist alangphan paklai han chiningrilo. Oh, lapuson thakthaksi ladak henlo adim aklong, lahenlo pu pensi vanglo, lake alangli hithi pen sandal dakpetsi kachonamdamji pusi alangli dunlo, sitame lahenlo angnar kevang ahorlo jo. Labang henlo lapu pensi vanglo, sitame amonit abang ladak pensi alangliphan ladak phangdundet pen masi alum varphit pusi pu, lasi ari sitame chodetlo, lapen aning along sitame sak thirthir si dolo, lasi alom o apor sitame alangli kopai kimi chethan kanglong pusi netum aphan nangchethandunlo, alangli nangchethandun la kerapdun chethan ateng pulo tangte 1-2 ghonta apor abangke alangli achethe dolang pusi pu, lasi alangliphan kepathi adimlo, apran karmu adimlo, punasi alangliphan varsu pusi netum aphan adim aklong nangchethandun. Neli men ke Purnima Ronghangpi pu neli men ke. Alangli? Nangli hem asor amen ke? Hudiram Ingti. Alangli? Kopi pensi dak ghotona lo? Mane ingnar pensi ghotona. Alangli? Mane bakan si, mane chainong kehung akam he, chowkidar akam si bakan si kedun. Anke 5 baji suti lo, 5 baji suti det pen ke sandal dakpet, ari dakpet ma sandal ari chenamdunji. Sapjuri bojar sandal ari chenamdunji pu man ke kam suti pen sandal ari chenamdunlo. Anke hem nangkele ke 6:30 lo, la hem adung alongsi anke ingnar pen chepholoklo. Tangte laso sandal ari chenam la inutvet ma, ma nang da ari sang hot? Inutvet. Inutvet ma? Inutvet sa. Tangte laso ghotona ho nangli agom chelongdun ma longle? Chelongdun. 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 Mane ala aning sama ko ta ingnar ta agom ta long un-e. Anarlo pen ta long un-e. Amat ningke neli hem asor abangke mane torch ta cheponde. Amat ke vangbom vangbomlo he sal, amat ke torch ta nangpaturbomlo. Amat ke ne ta hem ta pensi chelangdundinglo, la parpong pe hem ta pen he chelangdundinglo. Amat ke neli hem asor ta an kevanglo, neli hem asor abang hu pu sarlanglo. Amat ke angnar abang ingrong ser do. Amat netum ta dak ingnar do pu lasi ke agom ke chinidun. Chinidunde. Amat ke neli hem asor abang ase juno daklo, kehang ase juno daklo. Amat ke netum ta hadak kedo amonit pen an ta hanglo, amat ke netum dunpaklo. Dunpaklo, anke la neli hem asor abang ke tihamlo. Tihamlo, amat ke la ne-ong abang thurdunlo, amat ke neli ke un, ne ke un-elo. Ne ke un-elo pu. Kaprek ke thangta ningje thekthedetlo, un-elo pulo, amat ke. Chehumdun apor abang kachethe dolang? Oh, achethe dolang. Oh. Lam ningje un lang. Ta kaprek ke ningje thekthelo, un-elo ne ke, un-elo pu la anvetlo. Kaprek ke thangta ningje thekthelo sa. Amat ningke netum dak hospital he jo, civil hospital dak Bokakhat he chevanlo. Ke dak nangkele pen ke mane thilotlo. Alangli. Tangte laso angnar atum ahur ma atai lo laso? Ahur. Ahur di. Ahur. Tangte ladak na, ala ghotona det pen nanglitum chehumdun det pen kopi a-department si vangchenglo, komat atum kevangcheng? Latum ke forest atum si kevanglo bo, neli ta an, forest atum lo kevang. Nangli hem asor ghotona ko-an apor bo ha? Mene 6:30. 6:30. Laso apor abang ke neli ta chepangtheknedetlo, kemat matha ronglo. 9 baje aphi ma, 8 baje? 9 baje aphi anlo. 9 baje aphi lo. Kore thengma. Information kipi abang ke pida prang ma pida chapa? Pida pranglo. Pida pranglo sa kipi abang ke. Loke loklo birta kipi abang ke. Loke loksi birta pilo sa. Tangte ante nangli ladak ilitum Karbi Anglong along kithi adim aphan jasemet la ilitum Lukiari M atum aphan nangli ahin pen aphan chunri. Neli e. Tuliram Ronghang, editor Tokbi atum aphan lapen Karbi Anglong arat ning kimi atum aphan. Neli ke non ako ke thang matha rekthedetlo sir jo. Kalang de. Tangte ladak laso keso abang ke Huni Kanti. Oi, lo mati di. Kalanglo. Sitame ladak lahai kachesai ta kenangkok. Oh, kalanglo. Lapen postmortem ta nangji. Oh, nangji. Gari motor nangji. Oh, nangji. Hai, oh, nang bihin pen pini kerap. Oi, kalanglo, labang ke ahoklo sir. Nelitum ta chongdat chojo ahok chethan therakre. Pu chongdatpo lasi sang chonampo anke non laso akam ta ahoklo, netum thangta netum upai avepinlo. Laso aphan ke kalanglo ahoklo. Alanglitum le nangrap apor do pute nangrapte pu jasi neli ta nening mathalo sir. Chonungrilo alanglitum aphan. Tangte la Dolamara Range Forest Department atum pini nanglitum aphan aning kepathe apon do ma, la Aning kepathe alam abang ke neli abang ke la-an chininedetlo jo, nangthan thekthedetlo sir. Nanglitum aphan, nangli thengno abang ningjeje lang ma, pini aning kepathe apon. Mane ningje ke ningje thai mane ahok alam than de, neli ke Assamese alam la-an thek-o-edet. Ma pu ong atum along abang ke chini tahai, neli abang ke la-an chinidunde sir. Ahok alam lo neli chethan dai kilu thektik ti sir. Kalang de di. Nangli mane hai ka? Chevang. Alangli 6:30 apor lo. Akai ke hodai ta lapusi dambom vangbom atovar masi dak netum lapulo jo, habit angbong masi, habit angbong si tot prong amat. Jelo phirlo ta cheleng nang, chelam nangkok. Tangte lake vang ho inutvet ma, ma tangte ari sangho dolo? Inutvet. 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 Tangte labangso ghotona ahut nangtum agom longdun ma? Labang ke agom do pu chinine ho, la alangli jitu dak anang kele, alangli nang kasalang pen, ake angnar ta hang prak prak lo, amat ke laso si chelemdetlo bon. Ke netum ladak neli lo, ne armu lo, paprang pen, neli pen, ke hala sing nar sangho aphi kengkeng dun pen, sarlang dun pen angnar abang ke chesai rup lo he. Amat ke abang aphan abang ke keso abang nangchethan vek. Bang ne halaso ke thangthedet langpo. Ne ke un-elo, nephan ke ingna nangsak tuplo, lapusonsi nangchethan. Mane nanglitum kehumdun ahut abang ke achethe dolang? Achethe dolang. Achethe dolang ke nangbu vansi dak Singnar hem an. Jene tene nangpasanglo. Ke dak pen ke forest atum aphan kor ahin ahin, purial kuti aphan phone call pen hospital ponji aphan chingvailo, athe dak netum non ma ke adon ta don pho avelang. Chingvai rap ali, lin ave, netum ta bidi sore kave saide lang masi matha tong thekthedet lapulo he. Kate nanglitum la forest atum aphan phone kecall ko-an apor malom nanglitum phone? Latum aphan 6:40 ma loge loksi kecall ke kecall iklo. Loge loge call pen alanglitum chevang phin ma, mane vang, pini ku pini alanglitum angbong mane adhek atum la Eid puja do pu bon amat ke kisuman ke chedam lap pu ya le he. Kisuman atum do bon netum party chepangrum lang pusi akhobor elong. Ko-an apor lo ma la forest atum nangle ke la, ko to la. Dak forest atum nangle ke public atum pen lo ya lo na vangrap turu mane dak nangle jitu keso ahem nangle ke 9 baji 16 minute. Tangte apo. Forest atum pen la non apran kedamjui alangli aphan pini kachechak ason do ma forest atum ahin? La-an abang ke nelitum ke mathadun thekthe sar hala aphrang phone kachingki atum bang pitong chingki ne, nelitum ke lahai pini ne sikdang pirong masi. La-an chi nangthan dak thekthedet lo. Tangte la non postmortem Golaghat ma mate methang Karbi Anglong pulo ma chini? Mo dak kipu ateng te Golaghat si pondet nangho pu anke apurial ta kave saide po khoros long-ik the pusi. karjulong.